Сезим, чындығында азаматсың, толқындандың бұ, же аңчалық сүрдеген жақсың бұ? Толқындан. Қанша жашыңан білейсің? 6 жашыман. Азыр қалыстардан қандай пікір ой күті отасың? Білім. Азыранда өкөз чоу қалы. Сізде, сезгізеге, әрініс қакен айч. Сезима, умничка, молодец, как увидела, тебе сразу такая глазки заблестели. Джахша Кикен, здорово, просто здорово. Но есть, это же конкурс. Вращение у тебя надо поработать. Никак у нас вращение красиво не получалось чуть-чуть, да? А, и ручки у тебя должны быть очень хорошие. Темиркомус, как ты играешь? Покажи еще раз, как ты играешь. Темиркомус. Оскомус, оскомус. О, вот еще давай. О, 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 здорово, молодец. Вот за это я тебе хорошую оценочку поставил. Молодец, умничка. Азамат. Сезимдин жылмайғанына бұл жерде ашық болғандар көп болды. Сахнада шынтеп ардайым гүліп жайнап билеп жүрелер. Анда Самат Эркинбеков сезімді тосып алыңыз. Қол шаулар менен. Сезім бұл жаққа кел. Ой, Самат. Мұна, сен гүйірмандарың шында гүлдер менен сені күті ашыққан. Қарма. Чоң сахнаға шығып билеген қандай екен? Жақсы екен. Бұға чейін дағы чоң сахналардан қайсыл жерде билегенсің? Таластан. Таласта? А. Стадионда ау? Жоқ. Тойда ау? Жоқ. Қайықта? Залда. Залда білеген. Аптай залда білеген. Білегенді кем үйретеді саға? Эжекем. Эжекен, е? Эжекен өзі да білейді, е? Ола. Жақсы. Бүгінгі конкурста игілік қалайыз. Атайын Таластан бер келдің бе? Ола. Таласқа жеңішменен бар мақұл бұ? Ага. Бұйырса, кішінекей сезім, таласқа чоң байген алпарсын. Бұйырса, да. Бұйырса. Бұйырса.